Hola, Masters. Ukelele cover. Como he dicho, échale imaginación, es otra carta. A pesar de tener dos ases, no sube y los ve. ¿Por qué? Porque no quiere asustar. No quiere que sepan que tiene una buena mano. Un momento. Es otra carta. Dwayne, ¿cuál es esta? El as de picas. Pero no lo es. Es Bacon el carnicero. Pero si ha dicho... ¿Cómo podemos saber que no tenía al señor Bacon o a la señora T, pero al señor T, el sastre? Me he perdido. ¿Y si lo hemos enfocado mal? ¿Y si nunca tuvo el as de picas? Pero en esa carta fue la única en la que Ya, se ya. que habían puesto veneno. ¿Qué habían Ya, puesto? ya. ¿Y si He hicieron tocado desaparecer la piratas prueba en con el un Caribe. tubo? Sacar una carta de la mano. En el ukelele. Cuidado, no vaya.